Lolu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kumagumbi osasazo eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo ezitshotshe entlanga lentlwa. Labo bantu aba-encourage abantu to do that must be arrested. Umphathiswa wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uvakalise inkxalabo ngengxelo yenkonzo ekhuthaza amalungu ayo ukuba ayeke ukusela amachiza babambelela elikholweni lwabo kuphela. Umphicothi zincwadi ukhuphe ingxelo edandalazisa ukuba i-NSFAS ixhasa abafundi abangaphaya kwama-800 ababhubhayo ngokweenkcukacha zesebe lezemicimbi ekhaya. Molweni emakhaya, khongozelani uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje ngethemba lokuba niyonwabele le mpelaveki yePasika. Umphathiswa wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uvakalise inkxalabo emva kwengxelo zebandla eliziguzuleyo kwimpilo eqhelekileyo yasekuhlaleni kwamaphumulo kuMantla eTheku KwaZulu-Natal. Elibandla liyawalela amarhamente ukuba afumane unyango lwezempilo ngelithi mawabambelele kukholo lawo kuphela njengesisombululo. Angaphaya kwama-50 ekhaya labafundi akhethe ukuziguzula ngokupheleleyo kwempilo yesiqhelo, ashiya intsapho zawo, imisebenzi nezikolo phakathi kwezinye. Lana ozalana ethi uyagula mhlambe isifo esingalapheki, sikholelwa ukuthandaza egameni likaJesu Kristu elingaphezulu kwamagama onke. Sithemba igazi likaJesu, sithemba izwi likaBaba uNkulunkulu elithi ngemvimbo yakhe uJesu Kristu naphilizwe. So ke umgomo lekhaya ukuthi abantu abazokhulekelwa kuphela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, akukho kunye sikuthembayo sikusebenzayo. Lumkise ngelithi lenhlalo ibeka impilo zabantu esichengeni, esithi abo bakhuthaza abantu batyeshela amachiza kuquka awokulawula intsholongwane HIV mababanjwe. Quality izinto zomhlaba zonke sebeyishiye ngaphandle, bashiya amaphilisi, bashiya imisebenzi, baphila konke, bashiya konke, bahlala nje la esontweni, bayatshala, bayalima, abasaphuzi lutho. Ku-wrong lokho. Labo bantu aba-encourage abantu to do that must be arrested. Athi nangona isebe lokuhlonipha kuzimela kwenkolo kwaye lingafuni ukufaka impumlo kwimiba yamaphandla, kodwa urhulumente unoxanduva lokuthatha amanyathelo xa kukho izityholo zokulahlekiswa kwabantu kubekwa impilo zabo emngciphekweni. Ingxowa-mali yenkxaso yabafundi NSFAS ijongene nokugxekwa kumandla kulandela ingxelo yomphicothi zincwadi jikelele yonyaka-mali ka-2024-2025 nediza ukuba le ngxowa-mali ixhasa abafundi ababhubhayo nababalelwa kuma-800. Ngamnye abafundi bafaka izicelo ku-NSFAS ukuze bafumane uncedo lwemali kuba befuna kuhlawulwe iindleko zokufunda. Ngelixa abanye abafundi befumana inkxaso-mali, abanye abaphumeleli. Imibutho yabafundi ithi kulihlazo ukuba nangona abafundi abaninzi bengafumani inkxaso-mali ka-NSFAS, izibone sele ihlawula imali kubafundi ababhubhileyo nabamalunga nama-800. It says there's always a shortfall of funding beginning of the year. In the middle of the year as well, we know that there are a lot of students who are defunded. But this also highlights the irregularity or the flaws within the system. Ngokwengxelo yesebe lezemfundo ephakamileyo, i-NSFAS ityhola oku kukungahambi kakuhle kwesivumelwano ebinaso nesebe lemicimbi yezekhaya. Imanyano yabafundi yeli ivakalise inkxalabo malunga nemiba yolawulo lwezezimali kweli. Of multiple administratives that were appointed within the institution, and it seems like they've still not gotten it right. Isebe lezemfundo eliphakamileyo lithi lifuna ukubona kuthathwa amanyathelo ngoku kwenzekileyo. That at this day and age people should just get away with things and we should be following and we should still be complaining and things just continuing and continuing. There has to be somewhere where we stop the rot. Ijelo losasazo i-SABC lizamile ukukhangela abo bamele i-NSFAS, kodwa ezo nzame zaphanza. Nangona kunjalo, elisebe linike i-NSFAS inyanga ezintathu ukuba ize ngaphambili nengxelo epheleleyo ngezi zityholo zivelileyo.
Liyaqhuba iphulo lamapolisa namajoni Operation Prosper ngamajoni angamawaka amabini namakhulu amabini atyalwe ukuba ancedisa amapolisa ukulwa ulwaphulo-mthetho olunobuzaza nokombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Kwi-Cape Flats eKapa eliphulo liza kulwa izixholo-xholo zamaqela emigewu, ukunyanzeliswa kwentlawulo yemali nongquzulwano loonoteksi. Kusetyenziswa isicwangciso esikhokelwa ngabezobuntlolo ukutshabalalisa imikhambathi yolwaphulo-mthetho olugqityiweyo. Amajoni ukunceda amapolisa kwaye kweentsuku zine ezigqithileyo amajoni sengene idyulukudu engaphungisanga kwizindlu ekurhaneleka ukuba kuthengiswe iziyobisi kuzo. Kujoliswe eMichel's Plain, eMannenberg, eDelft nasePhilippi East apho uluntu luphepha imbumbulu lusoyika ulwaphulo-mthetho oluqatseleyo. There were gunshots just down the road, and our children is running around. Us adults, we in fear. We don't want to walk to the local shop. My son died 2024 in here by a gangster. So if they come that side, I will get. But I'm glad even now because they are going to protect us. Ndaba lufuni olungenelelwa amajoni njengale ndoda ebiqhuqhukile. Now I'm interrupted, my family's interrupted, and I'm running a business. People are just invading my space. Alakutyalwa amajoni ayetyaliwe ngo-2019 kodwa ngoku emva kweminyaka esixhenxe ulwaphulo-mthetho luyalugabadela. Intervention, it's not a solution. And I think that the design of this particular intervention is problematic. Abahlali baseKapa bathe nqa ukuba kutheni kungona ethunyelwa ngoku amajoni. Nothing is actually happening now. For all of us, it's a surprise. Operation Prosper liphulo eliza kuqhutywa unyaka wonke kumaphondo aliqela. Amafama asakhasayo eMpuma Koloni avakalise unxunguphalo malunga nokungafikeleleki kwisitofu senyebethu nochwane. La mafama athi imihlambi yawo ithwaxwa sisifo senyebethu nochwane kwaye kudala becela uncedo kwisebe lezolimo kodwa kunanamhlanje abakancedwa. Bathi oku kujongela phantsi igalelo lamafama asakhasayo kuqoqosho lwasemaphandleni. Amafama athi axhalabile kukunwena ngokukhawuleza kwesi sifo sochwane nenyebethu. Iinkomo zibonakalisa iimpawu zokuba nesi sifo. Ziphelelwa ngamandla, zivuzise amathe, zidumbe, zivelise izilonda, zimbi ziyafa. Ubantu bonke makeleni ufuye iinkomo ezili-180. Apha kum affected zonke. Kangiba last week khandilale inoba ndiqale utofa pha ngo-6 ebusuku ndayogqiba ngabo-12 ebusuku oko siqhuba into enye. Amafama athi ukufa kwemfuyo kuqhorha kakhulu uqoqosho nendlela abaphila ngayo. Inkomo zethu ke ziyaqhwalela, zivele zivuze izincwe, zingatyi zibuthise. Siphila ngale mfuyo, sithuze sibe nemali sithengise le mfuyo, sithuze sitye ezindlini sikhe simane siqele. Ngoku isenza ixhala kakhulu xa zizavele umhlamba wenkomo kukufa sisifo. Isebe lezolimo lithi lenza ngako konke ukuthintela kunwena kwesifo. Umhlambi wenkomo ulinganiselwa kwizigidi ezintathu ephondweni. Isebe lithi sele lithintele iinkomo ezingama-300,000. Izicwangciso ezithe zathathwa lisebe ekukhupheni izigonyo kukuqwalasela loo mimandla ithe yathwaxeka kakhulu. Ukuqala kwiingingqi ezikwimida ezo zinqamele kwakunye nala maphondo athwaxeke kakhulu ukuze ke kumashishini noko azama ukuzisa uqoqosho kwakunye nokutya. Urhulumente uthi oogqirha bezilwanyana amagosa esebe athe bhazalala kuzo zonke iindawo ezichaphazelekileyo. Imbizo indaba ze-SABC eButterworth. Kwalapha ezindabeni oko liqalile iphulo lokuqinisa ukhuseleko ezindleleni. Isiphathamandla kumasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay sele zibambe abaqhubi abangaphaya kwama-6,000 ngokuqhuba bephantsi kwempembelelo yotywala. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamngele kwakhona sikwabhotisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzifumana ezindaba kwiqonga lika-SABC Plus ukanti ukuphela nje kwazo ungazifumana kwikhasi lika-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Kwinqaku lethu eliphambili sithe
Umphathiswa wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uvakalise inkxalabo emva kwengxelo sebandla eliziguzuleyo kwimpilo eqhelekileyo yasekuhlaleni kwamaphumulo kuMantla eTheku KwaZulu-Natal. Elibandla liyawalela amarhamente ukuba afumane unyango lwezempilo ngelithi mawabambelele kukholo lawo kuphela njengesisombululo. Umkomishinala ophumayo wenkonzo yerhafu yoMzantsi Afrika uEdward Kisweta uthi nangona amakhonkco rhwebo nombindi Mpuma udodobala ukanjiswa kweoli kulommandla kusaza kuvakala kanobom kuqoqosho loMzantsi Afrika. UKisweta uthethe oku kwindibano nonondaba nalapho ebesaziso zakungena esihlangwini zakhe uGqirha Johnston Nqobani Makhubu. Hebutsheni baleveki unondyebo ubhengeze ukuthotywa kwethutyana kwirhafu yepetroli ukuze kuthintelwe abathengi ukuchasene ukunyuka amaxabiso eoli. Umkomishinala wakwa-SARS uEdward Kiswet uthi eli nyathelo linika uqoqosho umtyhi okwethutyana ngelixa lokungazinzi kwehlabathi. From an overall trade perspective, our reliance on the Middle East is very low. We have a 1% trade volume of our total trade with the world that is dependent on Israel and Iran. Nanjengoko uGqirha Kiswet elungisela ubeka phantsi intambo, uGqirha Johnston Nqobani Makhubu uzawuxhuzula imikhala ngokusesikweni njengomkomishinala wakwa-SARS ukusukela kwinyanga ezayo, kwaye sele ejamele nemingeni emandla yezoqoqosho. uGqirha Makhubu uthi xa kujongwa amanyathelo oncedo akutsha nje abhengezwe ngurhulumente, inkonzo yerhafu yoMzantsi Afrika kusenokwenzeka ukuba ifumane indlela yokubuyisa ingeniso kwirhafu yamafutha. Fuel levies are penciled in at 104 billion for this financial year in terms of total collections. It has been modeled that the 1 month relief is going to cost around 6 billion rands. It is expected that that would be cost neutral, suggesting that that 6 billion rands will have to come from somewhere. uGqirha Makhubu uneminyaka elithoba esebenza njengelungu lekomiti yesigqeba sikazwelonke kwinkonzo yerhafu, kwaye ukwangusihlalo wekomiti yemisebenzi yerhafu, imimiselo yerhafu esetyenziswa kwizinto eziwela imida yamazwe ngamazwe kunye nemisebenzi yonyanzeliso. IDA ithi selisemaphethweni amalungiselelo enkomfa yayo zakubanjwa kwimpelaveki ezayo apho kuza kwenyula inkokheli entsha kunye namagosa aphezulu eliqela. Le nkomfa ibanjwa ngexesha elibalulekileyo emva kokuba inkokheli yeDA uMnumzana John Steenhuisen ibhengeze ukuba ayizuphinda izigqatsela ukukhokhela eliqela, nto leyo ivula isahluko esitsha kubunkokheli bayo phambi konyulo lomasipala kulo nyaka. konke sekumi ngendlela ukusindleka abathunywa abangaphezulu kumawaka amabini eGauteng ngimpelaveki ezayo. Eliqela lidle nkomfa ingokonyula ubunkokheli obutsha kuphela, koko kuza kujonga nemigaqo-nkqubo nomkhomba-ndlela okugaya inkxaso kunyulo. We are 7 days away from welcoming 2,200 delegates from across the country to Gauteng, where we will be electing our leadership, but also most importantly, we will be doing constitutional amendments as well as policy resolutions. Ukuphambili kule nkomfa lugqatso lozakungena esihlangwini sikaMnumzana John Steenhuisen. Currently, we have 2 candidates who are vying for the top spot. It's the Mayor of Cape Town, Jordan Hill-Lewis, and the DA Sedibeng District Municipality Caucus leader, Sibusiso Dionase, and they will be contesting the leadership of the party. Nakubeni DA ibeka inkomfa njengophawu lwedemokhrasi ngaphakathi kuyo, abanye abahlalutyi bezopolitiko bathi mkhulu umsebenzi ojongene nale nkomfa kuquka nokucacisa uphawu lwe-DA ngaphakathi kwi-GNU. The upcoming conference of the party is very crucial in terms of the direction of the party in the South African body politic. Unjengona zibreakfast uthi nangona kungajijiswana ngesikhundla sokukhokhela okubalulekileyo kukuba inkokhelo entsha isebenzele umanyano nendlela ecace gca ye-DA. It's going to be important who the leader of the party is going to work with, because you cannot be a leader alone without having a team. Ngaphezu komkhokhelo obutsha kwimpelaveki ezayo kwalindeleke umkhomba-ndlela okugaya inkxaso kunyulo lomasipala kulo nyaka. Ngaphezulu kwamawaka 6,200 abaqhubi ababanjiweyo kwisixeko saseNelson Mandela Bay kuquka nabo baqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala ngexesha lepasika. Abasemagunyeni bathatha amanyathelo ngoku.
Abasemagunyeni kumasipala ombaxa wase-Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni bakhuphe isilumkiso esiqatha kubaqhubi bemoto abangathobeli imithetho yendlela kule mpelaveki yePasika. Kwaye lo masipala ombaxa uphakamise amanyathelo ngelithi amagosa ezendlela aza kubonakala ezindleleni ukuqinisa ukhuseleko lwabantu nabaqhubi kuquka nabo bangabahambi ngeenyawo. Ukanti usodolophu wesigqeba sase-Nelson Mandela Bay uBabalwa Lobishe umemelele abahlali neendwendwe ukuba bazithathele uxanduva lokhuseleko ngobomi babo. Drunk and driving seem to be the only pain which we are experiencing over the weekend, and we are confident that we are going to stop them because in all of the hotspot areas there are roadblocks that are put in place. So we are encouraging our residents, if they want to indulge on alcohol, they must stay indoors. Kwidolophu yasePolokwane, amagosa ezendlela athi akulungele ukuqubisana nomthwalo wokwenyuka kwezithuthi ezindleleni. Ukanti ke namarhamente ebandla lase-ZCC aza kuthi chu ngohola wendlela u-N1 no-R71 besingise eMoria. Abaqhubi ke bayabongozwa ukuba baqhube ngononophelo ezindleleni kwaye bayithobele nemithetho. Sukela kuqale iphulo lezokhuseleko ngelixesha lePasika abasemagunyeni KwaZulu-Natal sele bebambe abaqhubi abangaphaya kwe-140 bezintshintshye ngotywala. Abangama-51 babanjwe kwiphulo elinye ePort Shepstone kumzantsi Nxweme phezolo. Amagosa endlela kwabambe abaqhubi bezigadla abaliqela ebebenempepha mvume zomgunyathi kuquka ilayisenisi. Iziphathimandla zomgwaqo KwaZulu-Natal ziqinisa umkhankaso obheka abashayeli abadla mponjwane Operation Nenzani la ezweni. Selokhu kuqala impelasonto ende yePasika sekube nezimibamgwaqo eziningi esifundazweni sonke. Namadolobha asogwini ngenxa yokugcwala kwezivakashi zibe indawo amaphoyisa agxile kuzo. Abashayeli abathokala bephuzile asebeboshiwe bangaphezulu ka120 lapha na ke eMhlanga naseDurban North kwaboshwa abawu67. Mubheka izolo ebusuku lapha ePort Shepstone kuboshwa abawu51 kanti eMaritzburg eKthangi kuboshwe abawu36. Kanti ke ungqongqoshe ke uthi uzoqhubeka lo mkhankaso ugcizelela nje ukuthi sifisa ukuthi la KwaZulu-Natal isibalo sabantu abalimalayo nabashonayo engozini zeimoto sehlika. Okunye ukukhathaza iziphathimandla isibalo sabashayeli bamaloli abangenawo amaphepha semthethweni okushayela amaloli eNingizimu Afrika. Kusukela ngoSeptemba nyakeni bangaphezulu ka25 abokufika ababoshiwe emgwaqeni yaKwaZulu-Natal. Bengaphezulu ka25 odriver bama-truck bakwamanye amazwe sebeboshiwe ngenxa yokutholakala bengenazo imvume nezincwadi zokushayela. Izolo ebusuku kuboshwe udriver wase-Ethiopia obephuzile kanti izincwadi zakhe zokushayela akakwazanga ukuchaza ukuthi uyithole. Le mkhankaso yezokuphepha emgwaqeni izoqhubeka kuze kube izinkulungwane zezivakashi siqala ukubuyela emakhaya ngomsombuluko ekupheleni kwempelasonto ende yePasika. Kwindaba ze-SABC ku-Ayanda Mhlongo eThekwini. Ngalondlela suqonqothile uvimba wangokuhlwa nje sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Usuku benzolo.